Mae'r maes yn prysuro a'r eisteddfa yn llenwi. A dyma ni. I ni'n gweld yr hosglymau a'r cerdiau yn cael eu dosbarthu. I ni wedi bod yn mwynhau'r gystadleuaeth yma gyda'r adran A, fel yr hae sy'n dangos hefyd wrth i wynebau. A'r gaseg fagu 8 blwyddod a'i hebol. Mi oedd na 17 yn cystadlu yn y gystadleuaeth yma. A Judith Reid wedi penderfynu ar y buddigol. Felly, Islyn Purdy eiddo i Dora Wyn Jones o Drawsfynydd yng Ngogledd Cymru. Ac wedyn Springbourne Claris yn mynd ar ail safle. Ceres Brook yn arddangos yr ebol. Ond Islyn Purdy sy'n mynd ar Rhiban Coch yn dosbarth. Yn osbarth y Merlod Mynydd Cymreig, 8 oed neu fwy gyda'i hebol. Werth teithio o Drawsfynydd. Cafodd Brydfa Islyn crynlwyddiant yma nôl yn 2019, mynd ar brif gyfen campwriaeth gyda Islyn Spree. Meddwl bod Islyn Spree yn chwar i'r gaseg yma, yn sicr yn perthyn yn agos iawn, oherwydd y fam Lacey Poppy oedd dechrau'r brydfa yma, wrth gwrs, brydfa Islyn. Dora yn emosiynol tu hwnt, wrth gwrs, wedi ennill yma yn y gorffennol, ond yn amlwg pob un enilliad yma yn emosiynol tu hwnt. Mae'r misiodd o baratoi wedi talu ffordd, a fe nath ei berthfeithio yr arddangos fan hyn yn y prif gylch. Llon gyfarchedu mawr iawn i Islyn Purdy ar ddod yn fuddigol yn y dosbarth Gaseg Fagu gyda'r adran A. Yn cael ei dangos gan ei pherchenog Dora Wyn Jones. A'r wobr gynta yn mynd yn ôl adre i Drawsfynydd. Our fourth was 3-3-9, and the other system down there, by Sigurd Sajansson, this time Kisnell Bluebird. Fifth was 3-4-8.